الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، وكشف الله به الغمة ومحا الظلمة، تركنا على المحجة البيضاء، فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واتباع إلى يوم الدين، أما بعد. أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى واعلموا أنكم إليه تحشرون. قبل كل شيء، تحية أولا إليكم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axa kuinden palle, silaamon kuinden palle, kisiyen kuinden palle, hinnen kuinden palle, berken kuinden palle. إذن نصيحة موعظة كما تعلمون. Noxurun xullaxu a do wajine, axa ga tu moxo be ken ke taxay. أنصحكم، إي والله. Na xa wara kille, na xa noxurun xullaxu. Xorna me simmandi. Xorna me kili ɲankandi Alla komo. هذه الدنيا قصيرة والله. Ke bire de peɲeni. O ga ma me simmandi, o ga ma me haqu ɲankandi. O ga ma me wara killari bire ke de peɲeni. Ho nta da hontay. إي والله. أنا لكم ناصح أمين وواعظ. O kun noxurun xulla wajina na ga dangi bire noxoni. Meni gani ma katta gay. Alla komo تحابوا. Xar me xanu de. الحب في الله. Xorna me xanu ti Alla. Xar me xanu Alla komo. Xar me xanu. Mumini kapalle, mumini ken noxo tegeɲa bani ŋa bani kolene. المسلم أخو المسلم, silame ŋa xana me silame, xar me xanu. Xanu en ta xanu kelen ko xanu en ŋaramine. Ken ŋa sabat nanti fare kisana kamma صلى الله عليه وسلم a ti, إذا أحب رجل أخاه فليخبره أنه يحبه. I go an ga na ŋa xi xanu. A xibar nan danga mulla. A kunara karsa hulani ŋa mulla ti Alla. N ti Alla n xanuye. N ti fare ma ken kora kisana kamma صلى الله عليه وسلم nanti, رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Nanti kun Alla soron ŋa sama sen kota. Yugo ilna me xanu ti Alla. I ko me Alla pe hete baka me Alla pe ɲi. Xa xanu en ta xanu ta me xanu me xanuwa. نحن الشحناء والبغضاء. O kuwani xunnanu wa kita, o kuwani butanu wa kita. Sehen taxanu wa kita. فلتتصافح القلوب، تتصافح الأرواح. Sono mun nan kura kati mei. Yonki nan kura kati magana me xanu, a xana xunna kuma. Ke bana ŋeri taxunu kuna gi tenden xonno kene wala gani lenkara xunna xuɲan tari. Xanu en taxanu ga ke be ɲana nta ke ɲana. Ara kutu. والله ما أخسر من هذه الدنيا. Ho ho nta de ho nta ke bire. Ke bire de pe ni. Nxa nginna gino na ɲaxun kane. والله ho ho nta de ho nta. A ga balla ma ga nta ga me xanna. Limanan ka golla nti mene ke la la riyo. An ga nta siren xanna. Ke limanan ka golla nta ga timmene. O ga nta ga me xanna ka xoro ma ga me xoni. Faran ke nan kisana صلى الله عليه وسلم. Nanti sere limanan ka xunta ti fofo kanna hon xanu. An ke ŋaxi nda ŋani, an geri kebe xana ɲimmera. Ke ani mumina xu ŋa mere. Limanan ka xunti mere kele alari. Ka kelen ki هذا ما ينقصنا. Ke ano na kasini biran noxoni. Mushkila ni kan kay, musibo ni kan kay. والله لا نعرف قيمة الحب إلا إذا رحلنا إلى القبور. والله o nta xanu en valeur tu ke biran noxoni. Na me xanu. O nta valeur tu sey mo raga so xaburun kumun noxoni. Soro men men kelen ki ملايين في جوف الأرض. Miro ɲa sa xaburun kumun kelen ki ni misin tongani. I ga kume kono tuna noxoni. I ga balla kume tuna noxoni. I hay ni misin le dunari. I ga balla soron xanna. An ke ma xandi man xondiya. An ke ma xandi man ŋa xonundiya. Inta kan xanu en bangandi xa xonnaxun ke gana ken ke ɲa kota su ya xonni ya ken konni. Ya xonnaxun ko inanga i wa bangandini i wa ko nanti karsa wala nta mulla. Nti senana mago ke tin toxono. Mbega mpindi. Doro ko tangin ngari latinga. O mara mei. Magari mpindi tar nan piri. Ke ti waxuy, wallahi. I waxu mpeti ke. Xana buti xay tonna ɲa xana xa buten xayin toni. كاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Xana boga soro maxa. Sere gona segan ken kamma karsa yampi maxa o kebe ga dangi. Yampi maxa. An ke nati karsa no. O nan toxo kundu wahi. Madina ngiri. Kiyaman kota lono ɲa ke larari. أهذا خير؟ Ken xeeri ɲa ba? والله هذا ليس بخير. والله ke ti xeeri ya. خيرهما من يبدأ بالسلام. I soron po xeerinten pilli, koni ken ŋa sere be hilaga kuɲinden jopana ke an pisu bane. Gijin konken ni ke kelenki, la butu, gijin konken kelenki, ŋan konno, gijin konken kelenki. Ha? Nta n piri. Gijin konken kelanke nin palle ko ŋa. كيف تلتفت؟ ألا تعرف أن هذه الحياة قصيرة؟ An ke ŋa palle ko ni kersa wulane nanti ti parce que an ke nda waramla an da sonko butelli, xonna xulli, hasina xulli, xanon ta xadi. An nan palle ko ni, an nan palle ko ni men xay. Ka wallahi, ko tabe an ga na sagan xaburunu, an ga mulla nan palle ko nan ga dakita. Wallahi, wallahi, أنا أحلف عليه. Xarme xanu tahabu, wallahi, xarme xanu. Xarme xanu, xarme xibari me xanu ŋa. An ga mulla, kare kasi ŋa mulla. Xa giri xonna xun bangani mera. Xa giri xonna xun koyini mey. Xa giri buten koyini mey, an na bute maga tunan tan butiya. A ga nta xanu en koyini mey. Xanu en laqin xa nta sonno mundi. Woni me xana ti duna, woni me xana ti Allah. Wallahi. Dunan xanu en kelen ke Allah xanu en tano. Allah xanu en kenyan tele gadi mene. Dunan xanu a kutina ka dunan noxondi. Kallen ŋarni ken kutu. Hari kallen ŋa ma kutu, a kutu gelli kallen ŋa may. Dunan xanu en xoni. Wallahi. Ka Allah xanu en ken tela ma lare sinciro sama sen kota. يوم لا ظل إلا ظله. Siron tano ma Allah siron bal. اللهم أظلنا تحت ظلك. Allah siron nan jil, an siron may. Ibadallah, Allah kuma. Xorna me xana wallahi. Xorna me xana. Xorna me xana. Xoron tinto mey. Xorna me korosi. Wallahi. ارحموا وتحابوا. واعتصموا. Karim kitu laga. A ga na kitun kini mey. A ga na me tigitindi. A ga na xanu en koy mey. A ga na pinne mey. Allah hinne lini hinne palla. عباد الله، تابعوا، تصوروا والله معي. والله. Xarme xanu ti Allah subhanahu wa ta'ala. Xorna me xanu wa. Sere benu ga ri me xanu ti Allah, Allah subhanahu wa ta'ala wa kun xa xanna. Allah wa xa xanna koy. A ga me xanu ke hayat noxon a ga ndo mere hatta sama sen kota hatta yawmul qiyam. Sama sen kota haramar ngona giri ga taxan taxandini groupe groupe. Ku benu ga ri me xanu ya groupe, ku benu ga ri me xanu dunay. Kun balla me ya, kun kuti meriya. Kun ŋa na sila ga njoxana me ya. الأخلاء, me jamburu, wallahi. يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Ina me ra xonna ma Allah kandan duko. Nga Allah kanu en taxa biren noxon. Na me xanu ti Allah. Ken ɲa me. Ti duna bono. Duna ma bono wallahi. Duna ma le haramare mu ɲan bono. Haramare mu ɲan jili, haramare mu ɲan taxa me xanna. Duna ni moxo ke gelli, منذ أن خلقها الله. Gelli Allah geri duna ti Allah. Duna ni moxo ke. كيف تتغير الدنيا؟ Kan moxo duna ga yellene, ما تغيرت الدنيا. Wallahi duna ma yelleme. A ga kun haramare mu ɲan yelleme. A ga kan bara me ga ntaxa me xanna. A ga na ga giji mun kongo. Ti ke ya kundu ay. Tanke la butu. An ga la butu. Sere giji men kongono ti ke tanke la butu. Ke heso halle kalle haramare men ga bire, bire moxo moxo. Kalle kota bire ntano. Kalle kota xanu ntano. Wallahi, a ga ni me xanna geli hayat noxon من الآن. تحابوا wallahi. Xari me xanu geli sasa. Ken ŋa kalle kota bire ntano, kalle kota xanu ntano. Soro men men nimisi kalle sagarum bire ŋa, i gay soro men kono ga bara soro ŋa. I hay kumun kelengi wallahi يتمنون الحياة. Ya bire nata. Ya bire, ya awda murna la maxa wallahi, ولو مرة. Ya sage mur har tabanin kay sage. Hayatun bange ma kelen kan ba bire na makara waxati pa maxa. Wallahi fursa pa maxa ke waxati. An ŋa, an ŋa ti kumunu xanna, buga girani xanu. Xa gira xana me xanu de wallahi. A ga kerun ku sankini may. A ga zete munu sankini may. Xa gare hen ke o gebedi. Xano ɲa sella ɲa kelen kin xa sondo me mexenten kati may. Tajid, an ga sere kitana wallahi. Awan xanna sella ŋa, ŋa sondo me. لا إله إلا الله. يعني في قلبه غل. A sondo me noxonu, xonna xuɲana sondo me ni ilay katanga. Amuna tana lenkan nan kara. Awa na tana lenki an na mugu dunari. Awa tana lenki an golle ke be an ga bono. Awa tana ke lenki lebu nan kita, bone nan kita. Ho bure ŋa nan kita, na ɲimisi wasa, na ɲagali tinga. Nga ho sire ŋa nan kita kota su ken peta xeeriya. Xa i na xanen ko a ga sella ŋa, i na kerun ŋa mba kata ga, i na ko a ga nanti a ga mulla. I na ko a ga nanti a ga mulla في العلن. لكن ما في قلوبهم مرض وغل. I sonna mun wa tenga dar xonna. I nta ga mulla. إنما الأعمال بالنيات والله. إن الله ينظر إلى قلوبكم. Allah na hayne ka taxa sonno munya, ka soron ka taxa sonno munya. Ka hinne ti soronga, taxa sonno munya. Ka soro ka soronga, taxa sonno munya. Ka xeeri na ta soronga, taxa sonno munya. Ka soron koros, taxa sonno munya. Xa maxa halle ko soronga. Xa maxa soron xanu soron ɲaxunga. Xa maxa soron xanu soron ɲaxunga. Xa soron xanu. Taxaro Allah mero mena Allah jati xanne ma لابتغاء وجه الله. Wallahi. Xarme xanuwa. Nxa xanu ni selle kelen ka koni me selle ɲen xa. An ga na bugu karsa halle kota banna bonondo bangen ti. Xarme xanuwa wallahi. Ke bire depe kota su, kota sere ɲan kala. Kota sere ɲan ba ke hat noxoni. Sere benu wa xanu en deberni ti Allah ya kala. Sere benu wa xonna xon deberni ya kala. Konto ke dunari. أما يبقى في هذه الحياة. البقاء لمن؟ أيها المسلمون، تحابوا والله, xa ri me xanu. Xa ri me ko sana me xanu. Hayatunu waxati ɲa wallahi. Xorna me xanu. Alla n xanu nta xanu, duna n xanu ɲano kelen. Gon ta me xanati Alla ma duna. Ho gana ma kota be na dirira mbatenga dan xalen nan xanu. Nga n xalen me kota be ale xonna xunya harni. Inta xa me xanati Alla. Ho ganta ma kota na baranga. Sigira ganta ma kota na baranga. أين تقوى الله؟ Lan kanani minne. أين الحب؟ Kanen xa. Kanen minne. Kanen tano keta kelenki. Xorna me xanu wallahi. Xorna me xanu, xanu ni kan xa serebe. An ga taxu na an ga kapalle man xerna tana. Kebe gana kita. An na suno. Tora gana yi wati be an na suno, tampe gana yi wati be an na dema, an na la ɲagata. Ke an xanu ŋa mene. Nga kelenki ke xanu na sankunte no kuma. Ngeti xanu ni ya karsa toxo ŋa Alla ken, ken ɲan xanu ŋa. Ken peti xanu ŋa de. Xanu en peti ke nanti toxo ke ga Alla ke keri. Ken peti xanu ŋa. Oni me xanna, muminan kapalle, mumina, ken ni ken ɲeyi. An go tene bane ga bane kolone. Bane ga na bane kita kota ba toxen na ket bane ŋa. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد. Faren ken ɲa ko, a noxo fete ɲa. Wallahi, wate gana kita, tuwe gana kita. A toxo ke a kati bane ŋa. Ke a konte donno kele, هذا ما ينقصنا, ke a no naqasin wallahi. Wallahi. Lidalik, xorna me xanu. Xorna me xanu, katto ga sere, katto ga burun kumu noxoni. O gandi valeur tu xanu ŋa. O gandi xalen valeur tu ke hayat noxoni, wallahi, gantima. O ro kitun kino ro tanun kine. قبل أن نرحل إلى الله, saro bita se kata Allah subhanahu wa ta'ala. O tella kota yere. O tella serebe ga debera deberi. Kenga karanga kalle na kota be xanu ɲime. Kalle kota biren tona kara kota xanu jigi. Xorno kitun ken wona me xanu. Xorna xonna ŋara wallahi. Xoro ngiri me xonno ga balla me. O ga me xonno fu karambin nan xanne maxa. Bara sere karta tantampi ndoxono. لا إله إلا الله. هذه مصيبة. لذلك تحابوا عباد الله كم xar me xanu. Xar me xanu. Xar me xanu قبل الوفاة. Saro kalle ŋarni. Xar me xanu saro ga baga dunari. ولا شك أننا سنذهب ونترك الحياة. O telo ga biren toxono wallahi. والله عن قريب. جزاكم الله خير. شخصنا حاليا في نجد. إن أصبت ما قلت فمن فضل الله، وإن أخطأت فعلى خطئي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.